I want to say here that we were so blessed. Au vakavinavinakataka na kaci kei na veidigitaki e yaco yani ena valenivolavola liu ni veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu. Kila ni a sega ni ka rawarawa na lakolako, na loma ni sau na gone koso. E levu kina na ulunivanua, e levu kina na butu. Au qai vakavinavinakataka na Kalou ni dua na ilakolako oqo e tularaki kina vakalevu noqu bula. Levu na gauna sa dau levu na ka e vakatonaki mai, sa dau tukuna vei au tale ga se biuta na comms. Au kila ni au dua na marama e yalo balavu. Sa dau levu na gauna sa dau vinakata sara ga meu dau vosataki vakavinaka, au qai dau kida mai meu biuta na ka na comms. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Kila loma ni lakolako oqo e levu na ka lelevu keirau donuya ena loma ni dua na vula keirau mai veiliutaki kina. Au kila ni vica na macawa sa oti mai vale sa sega na kakana. Lala na container, lala na bausi. Au qai vakavinavinakataka na kaci me kacivi kina na turaga na watiqu. E mai tularaki kina noqu bula ni vakabauta. Sa yaco sara ga ni sa mataka ya, toloka na vica na talatala qase kei na so na tamata ni Kalou e vale. Sa vo vakalailai na bisikete e loma ni container, na suka sa voleka ni oti. Sa qai kaya tiko mai na turaga na watiqu, vakarau mai na ti, vakarau mai na ti. Au sa kaya laivi tiko vei noqu ulumatua, ai, e kila mada ga o koya sa sega na kakana, me qai kaya tiko ga mai me vakarau na ti. Sa sega tale kila mo na lai kauta mai vei. Au sa mani duri, au vakarautaka mai na ti, au sa biuta mai na ka. Sa vo tiko ga na fried rice loma ni kuro. Au sa vaka sara qo vei cauravou koya tiko i vale, taga mai na fried rice qori, kedaru sa na lolo nikua. Sa ta mai na kakana sa mai biu na loma ni nodratou veitalanoa, basika yani e dua na turaga. Keirau sega ni kila na ka e cakava na Yalo Tabu. Ratou sa veitalanoa, sa ratou tatauna, tamata ni Kalou ratou sa lako, sa dabe tiko ga na turaga oqo. Au sa dabe tiko loma ni vale, sa o talatala qase sa dabe tiko i tuba. Sa vosa sara vei talatala qase na turaga oqo me vakamacalataka vei koya na ka e cakava na Yalo Tabu. O koya sa kauta tiko e dua na ilavo. Sa vakamuria tiko o koya na ka e tukuna vua na Yalo Tabu. Donu na driveway, na neitou driveway, sa tukuna vua na Yalo Tabu me walea. Ia na turaga oqo e sega mada ga ni kila na veika keitou lako curuma. E sega mada ga kila o koya na lala ni taga, lala ni bausi. Au qai vakadinadinataka kina na ka e dau vatonaki na ilakolako ni, na ilakolako na full time. It's a very expensive job. Au duri na siga nikua, au dua na kena ivakadinadina bula. Au kila ni talatala qase levu na gauna vakayagataki na mai TV. So na gauna ni galala e lako ena veisiko. Ia nikua au qai vakadinadinataka ni lailai mada ga na kequ isau, talatala qase, au rawa ni veisaumi ga e veisiga. Na gauna mada ga ni sega, au dau so na gauna dau kaya mai o koya, dua na ilavo e tu qori. Au sa sega ni dau vosa, baleta niu kila keu na kai na sega na dua na kena isau ena lako mai. Au sa dau sega ni vosa, au sa dau vakaraici koya tu ga yani. Sa qai dau kaya o koya, sa mai veisaumi tale o koya e full time. Au vakavinavinakataka na Kalou. Au qeta kina e dua na bula e dabe ena siga levu nikua. Ni lakolako vata kei Jisu na full time ena loma ni lakolako oqo e sau levu. Because you get paid every day. Au qeta kina e dua na bula, e dua na noqu beka e dabe e vakarua ni siga nikua. Iko beka e dua dau vakadredretaka na nona lako mai na nomu Turaga ki na loma ni lakolako oqo. Dua beka o iko dau vakadredretaka na bula ni veisiko. Dua gauna ni veisiko, tukuna vei ta, tiko mada meimei. O yau duri ni siga levu nikua, au vakauqeta e dua na bula. Ni sa tukuni mai na itavi me ra qarava na Turaga. You have to do it. You have to allow your husband to go through. But o yau duri nikua, au vakadinadinataka ni lakolako oqo, it's very expensive. You get money every day. Na kakana oqo, na Kalou e biuta na kakana e dela ni nodratou kerekere. Na Kalou oqo e vakaisulutaki iratou na luvequ. O yau mada ga na gauna e sega kina vei au na ilavo, na watiqu qai tukuna qori, mo kila sara tiko na loloma vata kei Jisu e sau levu. Au duri ena siga levu nikua, au vakalesuya tale vua na Kalou na lagilagi na dokai me